ברוכים הבאים טייערע אידן צו צווישן אונז נומער 110 מיטן טערעפיסט רבי יוסף זאב בראווער, שלום עליכם יוסף זאב. עליכם השלום פנחס. Codependency. אה, צוריק שוין גערעדט דערפון אפאר מאל, יא. עמיצער פרעגט א שאלה, ער וויל א שטיקל בירור ביאור. אז וואס? אז די סטראגל ווי codependency קומט פון דעם וואס דער מענטש האסט גענוצט לשון IFS, א שיטה אין therapy וואס דו זאגסט דו נוצט אסאך לעצטנס, אז codependency develop ט זיך פון דעם וואס דער מענטש'ס עצם, מהות, self, נקודה, נפש, יא, די איך, תוך איך, איז נישט, איז געווארן צעשאקלט, איז געווארן, כ'וויל נישט נוצן ווארט געשעדיגט, ווייל יענץ קען נישט ווערן געשעדיגט, אבער דער מענטש בעצם איז געווארן גענוג וויי געטון אז ס'איז אריינגעקומען אין בילד נאך חלקים וואס פירן, שפילן א ראלע אין פירן די ווערטשאפט, יא. יא, so דאס און codependency קומט פון דעם, און די עצה איז אז מ'זאל אויפבויען, develop ן צוריק די connection מיט זיך, מיטן עצם זיך, מיטן אייגענעם מהות, די נקודה הפנימית, און דאס וועט העלפן אז מ'זאל זיין ווייניגער אנגעוויזן אויף אנדערע, ווייל ווען מ'איז connected צו זיך איז מען גוט. פרעגט יענער, אבער אויב מ'וועט זיין צו שטארק connected צו זיך אז די self איז צו בולט, צו prominent, דעמאלטס קען די מענטש ווערן, יענער נוצט נישט די לשון, אבער תמצית הדברים פון וואס יענער רעכנט אויס איז אז מען ווערט selfish, און נישט זיין אינטערעסירט אין האבן חברים, און עניני בכלל, יא, קיום העולם, חתונה האבן, ער דארף נישט גארנישט, יא, ער איז גוט מיט זיך אליין אזוי ווי ער איז, so וואס איז די balance? וויאזוי ארבעט מען מיט די צוויי זאכן? נישט זיין codependent, אבער די self זאל אויך נישט צו אריינטראגן צו טיף צו זיך. So קודם כל, קודם כל צו רעדן פון IFS בין איך any time אין. ביסט געגאנגען? יא. So, נאכאמאל אין קורצן וואס IFS איז, IFS איז א שיטה אין therapy און אין personality און אין און אין אפילו אין וויאזוי צו פירן א לאנד אויכעט, like אפילו פאר community, IFS איז איז זייער א אינטערעסאנטע און א נייע שיטה וואס ווערט מער און מער אויפגעכאפט און און דער עולם האט עס זייער ליב, like די איך בין connected אויף groups מיט הונדערטער therapists און די בקשה פאר IFS therapists זענען די איז מורא'דיג גרויס, like דער עולם זוכט עס זייער שטארק. וואס איז אזוי גוט מיט IFS און וואס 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 איז די חידוש פון IFS? So די שואל איז גערעכט, איינע פון די גרעסטע חידושים אין IFS איז די קאנצעפט פון די self. און די קאנצעפט פון די self אין IFS איז אז יעדע מענטש נישט קיין חילוק ווי צעמזיקט ער זעהט אויס, אדער ווי פאררוקט און פארדרייט זיין סיסטעם זעהט אויס און וויאזוי ער פירט זיך אויף, יעדער איינער האט די אפטיילונג אינעווייניג אין זיין psyche, אין זיין נפש, אין זיין אין זיין אינערליכע וועלט וואס איז נישט געשעדיגט, ס'איז גאנץ, ס'איז. ס'איז ריין, יא, אויב אונז ווילן רעדן, so דאס איז די IFS שפראך, אין די חסידישע שפראך רעדט מען דערפון פון די חלק אלוקי ממעל, אדער אין די שפראך פון ר' נחמן און אנדערע צדיקים איז ועוד מעט ואין רשע, די אזמרה לאלוקי בעודי, די איין פינטעלע איד, וויאזוי מען רופט עס אויף אידיש, יא ס'איז דא איין area אינעווייניג אין דיך, און ר' יעקב מאיר שעכטער שמועסט עס אייביג אויס בשם די ארי הקדוש אז ס'איז אייביג דא ווען זאכן ווערן צובראכן איז אייביג דא א נקודה שלא נשברה, א זאך וואס יענץ איז קיינמאל נישט צובראכן, און פון יענע נקודה ווערט אלעס גאנץ. יא, so די שפת אמת לעצטע וואך זאגט עס לגבי כלל ישראל בכלל, אז דער אייבערשטער בלייבט מיט כלל ישראל און כלל ישראל מיטן אייבערשטן, און דער אייבערשטער focus ט אויף דעם מיעוט וואס איז דא אין כלל ישראל וואס טוט עס, וואס ס'פעלט נאר אויס. ער זאגט די זעלבע געדאנק, די ביסל גוטס, די נקודה טובה אויפן גאנצן כלל. און און פון דעם קען זיך אויפבויען די גאנצע זאך צוריק. ס'איז גענוג גוט געווען וואס דו האסט געזאגט יוסף זאב, אגב, יא, און איך האב געפילט א need צו שיסן בקיאות, האב איך דערמאנט די שפת אמת, הגם ער זאגט עס טאקע. So, לאמיר נעמען די example וואס וואס איז יעצט דא פארגעקומען, okay? איך האב אביסל גע share ט און געענטפערט אויף די question וואס יענער האט געפרעגט. דו האסט genuinely געפילט א need צו. און דו ביסט, דו האסט just genuinely געפילט ווי דו ווילסט share ן א שטיקל שפת אמת, און it's beautiful, איך גלייב אז די listeners זעען די value דערפון, איך האב עס אויך ליב געהאט, און ביי די end האסטו געגעבן א זאג א comment פון. אז האסט געוואלט ווארפן בקיאות. Okay, דאס איז א גוטע example פון די self און א part. So די self האט געפילט ווי דו ווילסט צולייגן באמת א שיינע זאך צו די שמועס. Just דיין creativity, דיין קלארקייט, דיין confidence, דיין courage, just איך וויל עפעס צולייגן, איך האב וואס צוצולייגן. א רגע נאכדעם גיבט א קום אזא part, א זייטיגע מידה, א זייטיגע עפעס איינער אין דיין נפש וואס האט אנדערע דאגות וואס ס'קומט נישט דווקא פון די self, און ער זאגט, איך האב געוואלט ווייזן בקיאות, ווייסט ער איז געווען אזוי נישט אינגאנצן comfortable. דו ווייסט אפשר די self וויל ווייזן בקיאות און די אנדערע וויל ער. Beautiful question, די ענטפער איז אז די self האט קיינמאל נישט קיין אדזשענדע. נו גוט. די self האט נישט קיין אדזשענדע, parts האבן יא דאגות. So איך בין זיכער אז אונז גיימיר צוריק גיין צו דא שמועסן, רוב, א חלק שמועסן גייסטו קענען זען אז איך רעד פון מיינע parts, און א חלק פון די שמועסן גייסטו קענען זען איך רעד מער פון מיין self. So און די ציל אייביג איז צו זיין ווי מער אין touch מיט די self. און אין IFS therapy נוצט מען די self, די therapist העלפט די מענטש connect ן, די client העלפט אים connect ן צו זיין self, און ווען ער איז אין self אדער ווען ער האט אסאך self presence אדער ווען ער, די process הייסט unblending, איך קען נישט דא געבן א גאנצע course אין IFS אבער ס'קומט אויס אסאך, יא, ס'קומט אויס אסאך צו רעדן דערפון דא, און איך enjoy עס, איך love IFS, איך ארבעט מיט IFS, און איך לערן מיך מער און מער די levels העכער און קלארער און טיפער. און ס'ארבעט, ס'טוט ממש, אסאך מאל איך זיץ מיט clients און איך ארבעט מיט IFS און איך פיל אסאך מאל ווי ס'טוט זיך דא זאכן וואס זענען אפילו גרעסער ווי מיך, like changes און understandings וואס די clients האבן בשעת מ'ארבעט. So, לאמיר גיין א רגע און פרעגן די שאלה, וואס איז די self? אדער וויאזוי זעהט מען, וואס זענען די מידות, וואס זענען די זאכן וואס, וואס זענען די qualities פון די self? So איינע פון די פשוט'סטע וועגן איז דא וואס מען רופט די eight C's, די אכט ווערטער וואס אלע פון זיי הייבן זיך אן מיט די letter C, איך וועל עס קודם זאגן אין ענגליש און נאכדעם וועלן מיר צוריק גיין עס אויסשמועסן אין אידיש. Curiosity, Calm, Clarity, Compassion, Confidence, Courage, Creativity, און Connectedness. So דאס איז נייגער, א נאטירליכע, געשמאקע, זיסע נייגער וואס קומט פון אינעווייניג. וואס יעדע קינד האט נאטירליך. Exactly, האסט מיר ארויסגענומען די ווארט פון מויל. Exactly דאס. Calm, רואיגקייט, just א inner peace, א inner calmness, just רואיג, איך דארף גארנישט טון, אדער איך דארף קיינעם נישט convince ן, just איך בין okay אזוי ווי איך בין. Clarity, וואס איז קלארקייט? Just קלאר, איך ווייס פונקטליך, איך האב א זייער א גוטע perception און understanding פון זאכן, אן קיין שום צומישטקייט אדער אומקלארקייט. יא? Next איז compassion, א עכטע טיפע אינערליכע רחמנות און care און חסד. חמלה מיין איך מער. חמלה. חמלה, יא. וואס איז די אידישע ווארט פון חמלה? גיי פרעג פנחס גלויבער. כ'ווייס נישט. און confidence, זעלבסט-זיכערקייט, יא, א trust אין מיינע אייגענע כוחות, אין מיינע אינערליכע כוחות הנפש, אז איך קען טון, איך בין ווערט. צו איך מיין compassion אפשר איז מיטגעפיל, איך בין נישט זיכער אז ס'איז נאר, ס'איז שטערקער און טיפער ווי דעם, אבער קיצור, יא. חמלה הערט זיך שטערקער ווי מיטגעפיל, אמת. אבער ס'איז שטערקער און טיפער ווי דעם. נאכדעם האבן מיר גערעדט פון confidence, נאכדעם איז דא courage, יא, קוראזשפול, א שטארקע רצון צו קענען דורכגיין און face ן any challenge און any נסיון און פחדים. וואס ווייניגער זיך אפשטעלן וועגן פחד. יא, נעמען risks פאר וואקסן. Creativity איז די ability צו טראכטן און נייע און נוצן אביסל דעם דמיון און אויפקומען מיט נייע זאכן, יא. כ'מיך אפשטעלן א רגע אויף די ווארט creative. Creative אויף אידיש איז שעפעריש. ווער האט באשאפן די וועלט? וויאזוי זאגט מען ווער עס האט באשאפן די וועלט אויף ענגליש? די creator, יא, די באשעפער. און ווען מען זאגט א, ווען מען זאגט איינער איז creative, איינער איז שעפעריש, איז ער איז כאילו, כביכול, ער embodied געוויסע זאכן וואס וואס ער איז א יוצר, ער איז א בורא, ער באשאפט, דער ער אייבערשטער האט create. באשאפן דעם מענטש בצלם, נו, בצלמו, בצלמו ובדמותו, אז דער צלם מענטש איז א אלוקים. יוצר. דאס איז exactly וואס דאס איך זאג. שטייט אין חזל צו די ראשונים שטייט אין גאר פרי. פרשת בראשית. נא, פרעג וואס דאס מיינט אבער. יא, אמת. און דאס איז יא, exactly וואס איך וויל חזל זאגן ארויסברענגען. עס so נאך. creativity איז אזוי ווי זאכן וואס איך זאג, דער אייבערשטער'ס רצון איז אז אונז זאלן זיין אזעלכע כביכול קליינע versions פון אים אין אונזער קליינע לעבן וואס ער האט אונז געגעבן מיט אונזערע נסיונות, מיט אונזער שטיקל real estate וואס אונז האבן אין אונזער לעבן, וויל ער אז אונז דארטן זאלן אונז זיין creative און באשאפן זאכן. און די אכטע איז connectedness, א feeling פון א שטארקע connection צו זיך אליין און צו די וועלט. יא? so so די זאכן זענען ווייט פון selfish. אלע פון זיי. יא, די נייגעריגקייט, די אפענע נייגער צו קענען זעהן און פילן די גאנצע וועלט, דאס איז די opposite פון selfish. יא, א רואיגקייט, just רואיג מיט זיך אליין, די selfish ע מענטש איז נישט רואיג, ער איז busy א גאנצן צייט fight ן און און כאפן און און care ן פאר זיך אליין. און whatever, אלע אנדערע זאכן, compassion וכו', like די אלע זאכן האט גארנישט, עס איז פונקט פארקערט, so self, די qualities פון self, לויט די IFS, זענען די opposite פון דעם. יעצט אונז קען מען אריינגיין און ממשיך זיין א גאנצע but I'm not יענער gonna. יענער געהאט, קיצור, יענער האט געהאט, יא, יענער געהאט א concern, די שאלה איז געווען אזוי ווי בעצם א concern, א okay, לאמיר דאגה, צוריקגיין. יא, וויאזוי גייען די צוויי זאכן צוזאמען, אז כ'וועל ארבעטן צופיל אויף דעם, וועל איך ווערן צו okay, זייער גוט. אריינגעטון אין זיך זייער גוט. אליינס. so זאגסט. here איז די very simple way וואס איך וויל דיך זאגן. די self איז נישט קיין זאך וואס מען דארף ארבעטן אויף. מען דארף עס נישט אויפבויען. דו האסט עס. ס'איז דא אינעווייניג אין דיך. דו דארפסט גארנישט טון עס צו באקומען. דו האסט עס באקומען ווען דו ביסט געבוירן געווארן אויף די וועלט. די existence פון דיין נשמה האסטו שוין אין זיך די qualities פון self. אין די שפראך פון IFS, אין די וועג וויאזוי איך פארשטיי עס. כאפסט וואס איך זאג? like מען דארף ארבעטן אנצוקומען דערצו, נישט עס אויפצובויען וואס איז שוין דארטן. so די ארבעט וואס אונז דארפן טון איז צו unblend ן פון אלע parts וואס זענען נישט פון די self, אלע מינע parts, מידות, געוואוינהייטן און זאכן וואס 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 exist אינעווייניג אין אונזער internal family, אין אונזער אינערליכע משפחה פון מידות און געפילן און אינערליכע personalities וואס אונז האבן, דארטן דארף מען זיך פשוט אפטיילן. ס'איז דא מענטשן וואס איז זיי גאנץ גרינג עס צו טון, ס'איז דא מענטשן וואס האבן א געפערליכע hard time עס צו טון. און די success פון א געלונגענע גוטע IFS therapy איז אין ווי גוט אונז זענען מצליח אין די פראסעס פון unblend ן. למשל, די selfish ע part קען sound ן self דיג, קען sound ן ווי ער care ט פאר זיך און ער ארבעט פאר זיך און ער איז confident און ער איז courageous, אבער ס'פעלט אים אלע אנדערע, ס'איז נישט קיין עכטע confidence, ס'איז נישט קיין עכטע courageous, וועגן ס'פעלט די compassion, ס'פעלט די curiosity, ס'פעלט די calm. אבער ווען דו האסט די אלע אכט, איז עס אויך obvious און ס'איז אויך, פארשטייסט אביסל וואס איך זאג? ס'איז נישט, איך מיין דארף נישט, אזוי, דארף נישט זאגסט אז ווען א ארבעטן. מענטש, ווען א ווען א מענטש איז נישט געבעדיג און נישט connected דיג און יא אפגעהאקט און קוקט צופיל אויף זיך איז עס ווייל די פלאנטענישן פון די אנדערע שטיקלעך שטייען אין וועג, אבער די עצם מענטש וואס דו רופסט די self, וואס IFS רופט די self, האט נישט גארנישט פון די qualities, איז נישט selfish, און איך גיי צו, יא? יא, איך האב נישט געזאגט? selfish, פונקט פארקערט, פונקט פארקערט. connectedness, האסט יא. עס געזאגט אנפאנג, אז אויף אין אידישע שפראך רופט מען עס די חלק אלוקי ממעל, יא? פינטעלע איד. איז עס איז עס נאר חסד. חסד וויל געבן, וויל משפיע זיין. אגב, וואס מיר זאגן צו צו ס'שטימט, אבער א חלק פון משפיע זיין מיינט אויך די ability צו קענען נעמען. נעמען gracefully. נעמען מיט חסד. אז ווען יענער געבט און ער וויל געבן און דו דארפסט עס, דאס איז connection, מען געבט, מען באקומט, און מען appreciate עס, מען האט נישט קיין מורא צו זאגן די שכוח און צו מכיר זיין אז איך האב עס געדארפט און איך בין צופרידן איך האב עס באקומען, און בין דאנקבאר אז דו האסט מיר עס געגעבן. ס'איז אויך, דאס איז נישט selfish, דאס איז, יא, איך רעד, איך רעד, איך ווארט זאלסט מיר זאגן צו ס'שטימט. וואס איך וועל דיך ענטפערן אין א simple וועג איז, זייער אסאך מענטשן פרעגן אסאך מאל, וויאזוי זעהט מען די חילוק פון self און parts? אויב איז דא למשל אזא quality ווי חסד, okay, וואס דאס איז. צו וועלן געבן און און just איך וויל share ן מיט די וועלט, איך ווייס compassion צו צו לאמיר רעדן פון compassion, יא? חמלה. ס'איז אבער אויך דא די זעלבע מידה, די זעלבע quality, די זעלבע behavior אין א part וואס איז למשל א pleasing part. וואס ער גיבט פאר יעדעם וועגן ער וויל עפעס אויפטון מיט זיין געבן, אדער וועגן ער פילט זיך ליידיג, ער פילט זיך נישט ווערד, און נאר אויב ער גייט געבן פאר אנדערע גייט ער גייט ער זיך פילן גוט. so די חילוק איז, די most simple וועג איז, צו האט דאס א אדזשענדע אדער נישט. דיין חסד האט א אדזשענדע, ווייל אויב נישט גייט יענער נישט וועלן קוקן אויף דיך, דעמאלטס איז עס א part. Parts האבן agendas. Self האט נישט קיין שום אדזשענדעס. Self just איז. יא, דאס איז גאר א גרויסע מדריגה, געבן אן קיין אדזשענדע. די שאלה איז נאר ווי ווייט די אדזשענדע גייט און ווי ווייט ס'שטערט און די וואס עצם ס'זאגט. מושג רוב פון גאר מענטשן גרויסע געבן מיט א מדריגה. חשבון און ס'איז okay מיין איך, ניין? So כ'בין נישט קיין ווען דו therapist רעדסט אבער. נישט פון IFS ביסטו גערעכט, די וועג וויאזוי איך פארשטיי, איך קוק שוין היינט נישט אן קיין זאכן ווי גרויסע מדריגות, די וועג וויאזוי איך קוק היינט אויף זאכן איז אז ס'איז ס'איז די nature פון א מענטש צו וועלן זיין ביי די גרעסטע מדריגה, די אלע זאכן וואס מ'האט אויסגערעכנט פון די, פון איין זייט איז עס גרויסע מדריגות און אנדערע זייט איז עס פשוט, און און אגב אויב א נשמה איז באמת א חלק אלוקי ממעל ביסטו א שטיקל אייבערשטער, ביסטו א שטיקל פון דעם מי שאמר והיה העולם, פון דער וואס האט וואס האט באשאפן די וועלט, יא, so ווי שווער איז פאר א נשמה און און איינער וואס איז באמת א חלק אלוקי ממעל באמת צו זיין די בעסטע וואס ער קען זיין. נשמה איז שווער, נשמה אין א גוף איז שוין א צווייטע מעשה, at least מיין נשמה אין מיין גוף, I don't know about others. Okay, און פאר דעם איז דא א internal family system, פאר דעם, פאר דעם, אונז זעמיר נישט נאר self, אונז זעמיר self וואס האבן parts, און און די די end פון א גוטע IFS therapy איז נישט אז א מענטש איז געווארן פטור פון זיינע parts, ער ער האט געטון אזא גוטע דזשאב אין connect ן זיין part מיט זיין self אז זיינע parts האבן זיך בארואיגט און זיין parts האבן זיך זיינע parts האבן זיך אויסגעהיילט און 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 באקומען די רפואה און attention וואס זיי האבן געדארפט און זיי זענען שוין אין די ריכטיגע פלאץ און זיי ווערן אנגעפירט דורך די self, אנשטאטס די parts זאלן פירן די מענטש איז די self פירט די parts. געוואלדיג, so part פון מיר וויל מציע זיין פאר part פון ענק, קענסט אליין מחליט זיין וועלכע part, אז טאמער האט עטץ א שאלה וואס עטץ ווילסט יוסף זאב זאל אדרעסירן, אדער אויב part פון זיי האט א שאלה. קען מען עס שיקן, טעקסטן אדער לאזן א קורצע קלארע message אויף three four seven seven six six three three four four. Therapist רבי יוסף זאב בראווער, three four seven four seven zero eight one five one, א גרויסן שכוח יוסף זאב. א גרויסן שכוח. So יעצט קענסטו פארשטיין אז צווישן אונז איז צווישן אונז מיט אונזערע parts, יא? צווישן אונזערע parts און זייערע parts. גוט.